teda mi chybí už jenom jedný velký. A nedáš to mi do něčeho? Co jsem ještě dělal za hruška? Tak pojďte. Wiecie, mój miłośnik, no, on robi straszne rzeczy, że to Ędzinko, on robi straszne rzeczy z Ędzinko. No, sio. Co tam robi? Co tam robi? Co tam? Hej! Co tam robisz? Fi. Nie tam fi. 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 Tak, boc. Co to robisz, to Ędzinko? Fi. Fi tam jest. Fi. Fi. Prosim cię.